Golchad y ddwylo gan Tony Ross. Wii, roedd y dywysoges fach wrth ei bodd yn beiddi. Golchad y ddwylo cyn I ti fwyta honna, medda'r frenhines. Pam, holodd y dywysoges fach? Am dy fod wedi bod y chwarae tu allan, atebodd y frenhines. Golchad y ddwylo, meddai llyr llwy bren. Pam, gofynodd y dywysoges fach. Am dy fod wedi bod yn chwarae gyda cagla'r ci. Cofia dy fod yn ei sychu'n iawn. Golchad y ddwylo, gorchymmodd y brenin mawr caradog. Pam, dwi wedi golchi nhw 2 waith yn barod, meddai dywysoges fach. Ac mae'r rhaid I ti y golchi nhw eto, oherwydd ti newi fod ar y poti. Achw, meddai dywysoges fach. Golchad y ddwylo, galwodd y forwyn Verona. Dwi wedi golchi nhw ar ôl chwarae tu allan, dwi wedi golchi nhw ar ôl chwarae gyda'r ci, dwi wedi golchi nhw ar ôl bod ar y poti, dwi wedi golchi nhw ar ôl tisian. Pam, holodd y dywysoges fach? Oherwydd yr ychafis bach afiach. Be ydy ychafis bach afiach? Oedd cwestiwn nesaf y dywysoges fach. Mae nhw'n afiach, meddai Verona'r forwyn. Mae nhw'n byw mewn baw, ac mewn blew anifeiliaid, ac mewn pob un tisian. Wedyn, mae nhw'n medru mynd ar dy fwyd ac I mewn y dy fol, a wedyn mae nhw'n neud i'n sal. A sut bethau ydy ychafis I edrych arnyn nhw? Gofynodd y dywysoges fach. Gwaeth na crocodiles, medda'r forwyn Verona. Does na ddim crocodiles ar fy nwylo I. Mae'r ychafis yn llai na crocodiles, medda'r forwyn fach. Maen nhw rhy fach I ti fedru gweld nhw. Well I mi mynd I olchi nwylo eto, medda'r dywysoges fach. Oes rhaid I mi olchi fy nwylo ar ôl golchi fy nwylo? Paid bod yn wirion, medda forwyn Verona. Rho'r gacen ma rhwng dy ddannedd. Wyt ti wedi golchi dy ddwylo? Holodd y dywysoges fach.